Водитель, слесарь, программамнан идара ителгән станок операторы, электромонтер, ашнақсы, шәфкать туташы һәм ештерүсе талап ителә. Башкортостанда иң кәрәкле һөнәр ияләре билдәле булды. Эш бар, әмма хезмәткәрләр талап ителә. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы республика мәшгульлек үзәге бүлек итәкчесе Айгөл Сабирова. Һаумыгыз, шакатына. Шулай итеп, бында 2000-дән ашу водитель талап ителә. Шулай ук 1000-дән артык слесарь, программаман идара ителгән станок оператор һәм башкалары. Хезмәткәрләр табыламы уларга? Бына әлеге вакытта һезнең хезмәт биржасында күпме эше тора? Бүгенге көндә Башкортостандың вакансиялар базасында 50,000-дән артык вакансия бар. Эшһез буларак теркәлгәннәрнең ханы 11,000-дән артык. Димәк, һәрбер эшһезгә 5 вакансия туры килә бит инде. Кайлау мөмкинлеге киң улай булгас. Бигрәк тә эшсе һөнәрләре ошы вакансиялар базасының 70%-ын тәшкил итә. Был иң беренче металлургия, бына казылу сәнәгате, шулай ук төзелеш өлкәләрендә эшсе кулдар җитешмәй. Бигрәк тә алып әйтергә кирәк инде, оборона сәнәгате өлкәһендә шулай ук эшселәр җитешмәй бит инде. Шундай хәл. Бына хезмәткәрләргә һайлау мөмкинлеге бар, ысынлап та. Шулай да тагы нинди шарттар менән кызыктыралар? Бында әйтеп үтәргә кирәк, эш бирүчеләр бүгенге көндә югары эш хакы менән генә бик үк кызыксындыра алмайдар. Шуны әйтергә кирәк. Чөнки эшчеләргә уларны гаиләләрен һәм балаларын да карарга кирәк бит инде. Шул яктан да социаль гарантиялар, социаль шартлар да булдырырга кирәк. Эш бирүчеләр шуның өчен әле бүгенге көндә һаулыгын хаклау ягыннан да, балаларды яйгы вакытта лагерьларга оештыру буенча ала. Шулай ук бына үзләренең премия, эш хакыннан башка инде шундай төрле социаль шартлар менән кызыксындыра алалар. Һәм был күбрәк оборона предприятиеларында, әллә башка урыннарда алындай шартлар бармы? Бүгенге көндә менә оборона сәнәгать предприятиеларында иң күбе эшчеләр талап ителә бит инде. Шуның өчен дә эш бирүчеләр бу өлкәлә шулай ук төрле социаль шартлар менән кызыксындыралар. Шулай да эшчеләр йетмәй. Шуның өчен дәүләт ягыннан да, мәшгульлек үзәкләре ягыннан да бит инде төрле укыту, бына уларның белемдәре булмаһа, бу өлкәләрне алмаштырырга теләһә, мәсәлән. Бу өлкәлә эшләргә теләгәннәрне укытып, әзерләп, бу предприятиеларга эшкә урынлаштырырга мөмкинлек тә бар. Ошо программалар бик әүдем эшләп тә киләләр һәм ошо өлкәләргә эш бирүчеләр бу программалар менән кулланалар да. Мәсәлән, программа менән идара ителгән станок операторы булыр өчен ул мотлак нинди дә булса сертификат я булмаһа иң кәмендә укырга кирәк. Әлбәттә, уку тагыла өстәп әйтергә мөмкин. Укудан башка шулай ук стажировкаһын үтергә мөмкин. Алар түләүле барала, уку, стажировка үтү. Мәшгульлек үзәгендә эшһез буларак торһалар, был укулар бушлай һәм стажировка үтү эш бирүчегә лә ярдәм менән, дәүләт ярдәме менән алып барыла. Был эш хакын түләүнең сыгымдарын компенсациялау дигән программа менән бар инде. Айгөл Шәүкәтовна, бына шундай уңайлы шарттар кызыгып бүгендән үзең сыгып кит ошондай эшсе һөнәрләргә. Әмма шулай да барыбер да республикадан ситтә эшләргә теләүчеләр аз түгел. Башкорт вакыты турында сорамакчымын. Уның максаты башка ерләргә йөреп эшләгәндәрне үзебездә вакыт үтәргә сакыру ине. Алмаштырусылар бармы Себер вакытын башкорт вакытына? Бына әле әйтеп үтәргә кирәк, 23нче елның азагында баш вакыты дигән проект уйлап сыгарылып, эшләй башланы. Был проект буенча мин гаилә, хезмәт һәм халыкны социаль яклау министрлыгының вәкилләре менән һәр районнарга менә шулай сыгып, халыкны ошо проектның мөмкинлекләре менән
таныштырып, һәм эшһеҙ булгандарды һәм шулай ук вақты менән эшләп йөрөгәндәрҙе саҡырып, уларға ошо предприятиеларда эшләүҙең шарттары тураһында таныштыру эше алып барыла. Бүгенге көндә бына ошо проект буйынса гына 112 кеше эшкә урынлаштырылган. 112 кеше Себер вахтанан башҡорт вахтана алмаштырҙы. Уларҙың араһында әлбиттә эшһеҙ булараҡ теркәлгәндәр дә бар, шулай ук вахты эшен алмаштырғандар да бар. Ошо башҡорт вахтаһы тураһында тағы ла әйтәһе үтәйем инде. Был әле бүгенге көндә Өфө мотордар эшләү предприятиеһы әүҙем ҡатнашып килә. Шулай ук ошо предприятиянан башҡа бүтән оборона сәнәғәт предприятиеларҙа ҡатнашырға теләк белдерҙе. Ҡайһы ҡалаларҙа? Өфө ҡалаһында ошо проектҡа инергә теләгән предприятиелар шулай ук тағы ла өҫтәп эш хаҡынан башҡа, бында әйтеп үтергә кәрәк, эш хаҡы ла һәйбәт, түбән түгел, 60 меңдән башлап, улар бына сығып үткәргән йылыштарда үҙҙәренең вакансиялары тураһында һөйләйҙәр һәм бына уртаса эш хаҡы 90 меңгә тип тә әйткәндәр бар инде. Әлбиттә, бүгін килдемдә 90 мең алдым түгел, был эшкә өйрәнергә кәрәк, үҙеңдең оҫталығыңды үҫтерергә кәрәк, әлбиттә. Шулай уҡ бына эш хаҡынан башҡа йәшәү шарттары да булдыралар. Улар бына торлаҡтан башлап, дөйөм ятаҡтан башлап, фатир алалар бит инде, фатирда йәшәгәндең сығымдарын компенсациялау буйынса ла, шулай ук вахта автобустары йөрөп тора. Был бына төрлө ысулдар менән эшләргә мөмкинлектәре тураһында һөйләйҙәр инде. Бөгөн көндә барып эшләүҙә, шулай ук ғәҙәтләнгәнсә вахты менән дә йөрөп эшләргә мөмкиндәр, эшләргә теләгән эшселәр, беҙҙең егеттәребеҙ, ҡыҙҙарыбыҙ. Сөнки күптәр өсөн вахта ул инде йәшәү рәүешенә әйләнгән. Әйе, бына шундай әйтергә кәрәк, ни өсөн инде беҙҙең халҡыбыҙ шулай сығып китергә өйрәнгән тип. Был өйрәнгәндән, бына әйтеп үтергә кәрәк инде, өйрәнгәндә, ғәҙәтләнгәндә, шундай йәшәү образына инеп киткән. Был хатта әйтәләр инде наследство буйынса, уның атаһы ла шулай эшләгән. Яғни ул башҡаса күҙ алдына килтерә алмай тормошта. Әйе. Ҡайҙалыр ситкә йөрөп эшләргә, тимәк, йәштәребеҙҙе тәүсиратта ситкә ебәрмәҫкә, үҙебеҙҙә ҡалдырырға тырышырға кәрәк. Бына был йәһәттән йәш белгестәр менән эшләү предприятиелар, улар ҡыҙыҡһынырға тейеш бит инде. Ҡыҙыҡһынырға һәм нисектер ойоштороғанмы ул ошо эш? Ошо эш бына мәғлүмәт, мин уйлайым инде күп кенә кешегә мәғлүмәт етмәйҙер тип. Улар бына ишеткәндәр дә ваҡыты ысулы буйынса эшләү тип, һәм шунда барып, хымау, ямауға барып эшләйем дә, ҙур ғына аҡса эшләп ҡайтам да, шулай йәшәйем тип, мәғлүмәт беләләр, һәм шул мәғлүмәт шул юл буйынса китәләр бит инде. Һәм әлеге бүгенге көндә бына шул баш ваҡты проекты сиктәрендә халыҡҡа аңлатып киләбеҙ. Ваҡты ысул менән эшләү ул бүтән өлкәгә сығып китеү түгел. Үҙебеҙҙең өлкәлә, республикабыҙҙа ла эшләргә мөмкин һәм шул уҡ аҡсаны эшләп алып, үҙеңдең тормошоңдо ҡорорға мөмкин тип. Йәштәр менән эшләү тураһында юҡҡа ғына һүҙ күтәрмәнем, Айгөлшә Хатуновна, сөнки йәй ул үҫмерҙәрҙең үҙҙәренең көсөн һанап ҡарар мәле, күптәр эшкә урынлашырға теләй. Бына үҫмерҙәр өсөн ниндәй шарттар булдырылған, әгәр ҙә улар эшкә урынлашырға теләһә? Ғөмүмән ниндәй вакансиялар бар уларға? Бүгенге көндә үҫмерҙәр тип әйтәйек инде 14 йәштән эшләй. Беренсенән 14 йәштән эшләй башларға мөмкин. 14 йәштән эшләй башларға мөмкиндәр. Әлбиттә, 14 йәштән 16 йәшкә тиклем ошо үҫмерҙәребеҙ ата-әсәләренең рөхсәте буйынса йәки рәсми опекундарҙың рөхсәте буйынса эшләргә тейештәр. Ул ҡағыҙ менән теркәлергә тейеш. Әлбиттә, ул ошо рөхсәт ғариза менән киләләр, ата-әсәләр менән бергә. Әлбиттә, һәм уларҙың һаулыҡ торошо тураһындағы документ алып киләләр инде, справка медицина учреждениеһынан. Бында әйтеп үтергә кәрәк, ата-әсәләр менән киләләр дә, улар хеҙмәт килешеүе төҙөргә тейештәр. Әлбиттә, ата-әсәләр менән улар хеҙмәт килешеүенең эстәлеген белеп һәм оялмайынса, уларҙы ҡыҙыҡһындырған һорауҙарҙы биреп кенә хеҙмәт килешеүен
култамгаһын куярга тиештер. Уялмайынса, әллә укымайынса култамга куйгандар да бармы? Шундай һүз бар. Алданып, шулай бит алданучылар да юк түгелдер. Мөгаен дә уялалар һорарга бирергә. Азак инде алданганда аңлайдар, укырга, укып куярга кирәк икәне турында. Тагыла 16 яшьтән инде үсмерләр үзләре үдаллы хезмәт килешүен төзеп, эш бирүселәр рәсми рәвештә эшләргә мөмкиндер. Бында шулай ук уларның игътибарын ялеп итәм. Ошы хезмәт килешүендә нинди шартлар язылганы турында интекләбрәк белешеп, әгәр дә үдаллы ошы хезмәт килешүен аңлай алмайдар икән, шулай ук уларның ярдәмен һорарга уялмаска кирәк. Инде шартлар булырга тиеш. Менә 14 яшьтән 16 яшькә тиклем һәм 16 яшьтән ул эш сәгате менән сикләнәме, түләүгә бәйлеме, ниндидер вакансияларга бәйлеме? Бында әйтеп үтәргә кирәк, иң беренче үсмерләребез ни өчен эшләй? Улар кесә акчасын эшләп алып, ошо яйгы усырда үзләренә нимәлер һатып алырга мөмкиндер, мәсәлән. Уларның иң мөһим максаты шунда. Шуның өчен улар хезмәт килешүендә эш хакы кайсан түләнәсәк, нинди күләмдә түләнәсәк һәм ни өчен, ниндәй эшләрне башкарган өчен ул шундый эш хакын аласагы турында хезмәт килешүендә язылырга тиеш. Шулай ук эш вакыты турында. 14 яшьтән 16 яшькә тигәнгә үсмерләребез көненә сменаһында 5 сәгатьтән дә артык эшләмәскә тиештер. Бу аднаһына 25 сәгать була бит инде. 16 яшьтән 18 яшьтәге яшьтәребез 35 аднаһына 35 сәгатьтән артмаска тиеш эш вакыты һәм көненә сменаһы 7 сәгатьтән дә артмаска тиеш. Бу әлбиттә иң беренче үсмерләребезнең, яшьтәребезнең һаулыгын һаклау буенча ла эшләнгән нормалар куелган инде. Тагыла эш бирүчеләргә аерым әйтәһем килә, үсмерләребез 14 яшьтән 18 яшьтәге үсмерләребез һаулыкка зыян килтергән эш урыннарына эшләмәскә тиештер. Шулай ук авыр күтәрү, яктылык, шундай катмарлы шартларны карарга кирәк, дөрес булырга тиеш. Әгеш вакытында кыскаса гына кәңәшләр, ничек эш эзләгәндә алданмаска? Иң беренче, бына яшьтәргә әйтәм, олылар арасында да яңлышкандар бар бит инде. Эш эзләгәндә күп эш хакы куйганга бик нисек әйтәм инде, ышанып бармаска һәм уялмаенса һорауҙарҙы бирергә кәрәк. Был эш бирүсен тикшерергә кәрәк. Сында шулай микән икәнен һорарга кәрәк. Бына яңлышмаҫ өсөн Рәсәйҙә эш порталы рәсми портал аша эшләргә тәҡдим итәм. Был порталга тикшерелгән генә эш бирүселәр һәм тикшерелгән генә вакансиялар куела. Был куелган вакансияларның эш хаҡтары ла тикшерелә. Шуның өсөн ҡурҡмайынса Рәсәйҙә эш порталы аша эш эҙләргә мөмкин. Ҙур рәхмәт һеҙгә кәңәштәрегеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Республика мәшғүллек үҙәге бүлек етәксеһе Айгөл Сабирова менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.